Salam amang inang, salam jumpa di podcast yung Gelion. Naing tumangihon hatan itu hatta hita, martangi ang mahita. Ale ama namin na di banua gidyang mauliate di pasar rohanami tuho ala di parguiho hami sa hatu tikyon. Ale Tuhan na naing tumangihon hatap pami, ukap maroha do pinggol nami, urupi manaposom na naing pasahat ton hatam. Asa gabi pasu-pasu di hami, jala huangulok kami di ngulu nami. Di bagasan guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amen. Horas madihita. Amang inang hita nungasahat tu minggu kantate. Namarlapatan edde hokkamuma di Jehovah edde naibaru. Di enetian pasal Mesia pulalu ayat sada. Jadi mingguon hita lahu memuji Tuhan marhite lasni roha. Disadok portibion akkahuria marlasni roha di mingguon marhite tema puji-pujian ima dohot akka edde. Alai neng manukum majuau tu hita saluhutna. Do hubungan na maredde dohot ulaon. Do hubungan na memuji Tuhan dohot ngolu siap hari. Jodoh rohat tamadok. Hari Minggu hita tu Tuhan. Hari Senin sahatu Sabtu tu ulota. Hari Minggu hita maredde di gereja. Hari na asingi hita sibuk di ulau portibion. Hari Minggu hita gabi halak na rohani. Alai hari na asing hita gabi halak na rohana. Alai tutudo songoni. Tikyon hatani Tuhan pabuahon tu hita. Puji-pujian tu Tuhan dohot ulot ta siap hari dang boy tarsirangi. Ngulu na maredde di Tuhani ima ngulu na marulaon marhite habonaron. Pangolon na tutu dada holad di gereja. Alai naing ma di sudeinganan di ulaon, di bagas, di pasar, jala di dia pehita maringanan. Atong tapuk kama majaha bibelta, tabuk kama 2 Tesalonika bidutolu ayat sada sahatu 12. 2 Tesalonika bidutolu ayat sada sahatu 12. Tema ni renungat tadi tikyon maredde tu Jehovah. Ala anon jahau kuod marhite bahasa Batak, nuaing hujaha di bahasa Indonesia, atik adong na maulat tu sata asa boy taatusi. Songnom maidok. Selanjutnya saudara-saudara berdoalah untuk kami supaya firman Tuhan beroleh kemajuan dan dimuliakan sama seperti yang telah terjadi di antara kamu, dan supaya kami terlepas dari para pengacau dan orang-orang jahat, sebab bukan semua orang beroleh iman. Tetapi Tuhan adalah setia. Ia akan menguatkan hatimu dan memelihara kamu terhadap yang jahat. Dan kami percaya dalam Tuhan bahwa apa yang kami pesankan kepadamu, kamu lakukan dan akan kamu lakukan. Kiranya Tuhan tetap menunjukkan hatimu kepada kasih Allah dan kepada ketabahan Kristus. Tetapi kami berpesan kepadamu, saudara-saudara, dalam nama Tuhan Yesus Kristus, supaya kamu menjauhkan diri dari setiap saudara yang tidak melakukan pekerjaannya dan yang tidak menurut ajaran yang telah kamu terima dari kami. Sebab kamu sendiri tahu bagaimana kamu harus mengikuti teladan kami, karena kami tidak lalai bekerja di antara kamu. Dan tidak makan roti orang dengan percuma, tetapi kami berusaha dan berjerih payah siang malam, supaya jangan menjadi beban bagi siapapun di antara kamu. Bukan karena kami tidak berhak untuk itu, melainkan karena kami mau menjadikan diri kami teladan bagi kamu, supaya kamu ikuti. Sebab juga waktu kami berada di antara kamu, kami memberi peringatan ini kepada kamu.
Jika seorang tidak mau bekerja, janganlah ia makan. Kami katakan ini karena kami dengar bahwa ada orang yang tidak tertib hidupnya dan tidak bekerja, melainkan sibuk dengan hal-hal yang tidak berguna. Orang-orang yang demikian kami peringati dan nasihati dalam Tuhan Yesus Kristus, supaya mereka tetap tenang melakukan pekerjaannya dan dengan demikian makan makanannya sendiri. Sampai di situ bacaan kita. Hamu kadong asaha porsiahon lau mangatusi suraton rekok do boto otta ise do na manurat jalatu ise do hasahatan di suraton. Ia suraton di surat Apostel Paulus tuhuria na di huta Tesalonika, ima sada huta pelabuhan naribur di Makedonia, molo nuengon nung gabi bagian negara Yunani. Heado Apostel Paulus marbarita nauli jala pajongjong huria di Tesalonika. Alay dungi ikut tadi konon na do Tesalonika ala ni pangalileon terjadi penganiayaan. Dung borhat Apostel Paulus nunga masa piga-piga persoalan na borat di huria Tesalonika. Sada siap persoalan ni ima adong akahalak na soolo be mulaulaon. Masoho na sida karejo ala di rohana sida na neng Roma Tuhan Yesusi ditiki na conok. Didok na sida ma laho tuahay talaho mulaulaon ay nung nga jonok haroroni Tuhani. Dengganam mahita pay maima huhut martamiang jala maredde. Memang songon na sumaddo bigiyon. Alay sa sitong na sada parangin na sala situtudo anggo songoni. Buasa. Ay molo so mulaulaon na sida tangadong beheping na. Molo dang adok keping na dang buwi na sida mangan. Molo dang na sida mangan gabi susa gabi beban ni na sida akadong sa porsyon na asing ma na sida. Jala na gabi masalah besar. Gabi sibuk na sida tu urusan ni halak. Lapatan na. Gabi makatay halak. Margosip. Gabi mangudyo ni urusan ni halak. Jala mabahay kikatsawan di tonga-tonga ni huria. Nuain, taribangi majolo. Molodok kalak na songoni di huria. Dangolo molaulaon. Alay, seneng mangan na tabo. Dangadok kasil na. Alay, say sibuk makatay halak. Tutu mabaik kasusahan di huria kan. Di bege Apostel Paulus do parsolanon. Gabi di surat ibadah masuraton lau pengoton na sida. Jala na menarik na dakkolan manurat Apostel Paulus alay di bahinibana do sitiruon manang teladan di tikki di Tesalonika si Paulus lo jauh di ibana mulaulaon gabi si Paulus dungudung pembuat tenda laho pasikop haperluan na sadiri huhut ibana mengajarhon hatani debata. Ima songon latar belakang ni turpukta di tikyon. Jadi om masurat na mengajarhon hita taringot tu hasetiaon keseimbangan ningolu dohot partodion dohot tanggung jawab na praktis di ngoluta di portibion. Sonari tapi huti-hut ma lebih bagas aha nanani na ngajar honon ni hatani debata tu hita di tikyon. Songod dia do hita boy mared de jala mamuji Tuhan huhu totong marsihohot maulaulaon. Na parjolo mared de hita jala martangiang tu hamajuon hatani Tuhan. Omma dia sada satu ayat 2. Alani tabigi majo di ayat sada di dok. Aku ni tangya ko kamu mahami aleyak kadongan. Asa marlojong hatani Tuhan ni jala marsangap songon na dihamu. Omma na mabahik kita longang. Apostel Paulus sahala rasul na belga. Naung mabahit torop palongang jala ng pajongjong torop puria. Toktong do iba na mangido tuhuriyay asa ditangyak ko ni bana. Buasa. Ala di boto Apostel Paulus do ulaw ni Tuhan ni dang boy tulus holam marhite guko ni Jolma.
Ulaw ni Tuhani ikon hagogo siya Tuhani sendiri. Jala hagogon ni Tuhani ro marhite tangiyang. Ala ni Ido Eporus Emeritus Justin Sihobing sa didokdo dosa nabulod do molodang ditangyak ruas ni Huria akapaditana. Jala sebalik na dosa nabalga do molodang ditangyak ko paditana ruas na. Jadi Apostol Paulus dang mangido ditangyak ko na sa gabi mamora ibana. Dang mangido ditangyak ko ni mana sa gabi tarbarita. Apostol Paulus daw. Alay mangido ditangyak ko ni bana asa marlojong hata ni Tuhani jala marsangap. Ado lapatan na marlojong hata ni Tuhani. Lapatan na asa hata ni Tuhani hatop rarat jala tarbarita. Toro palak na mabigi barita na uli. Toro palak na paubaw roha jala torop jolma melua. Jala ado lapatan na hata ni Tuhani marsangap. Lapatan na asa hata ni Tuhani dipasangap dioloy jala mabahit kamubaon na nyata di bagasan nguluniak kahalat na mabigi. Hamuna kadongan ikonodo toktong tangyakta tikihita martangiyang tu Huria tuak kapadita tuak kaparbarita nauli do tuak kapelayan ni Tuhan. Una ko laman ang yak ko na sa hipas jala sukses sita alay martangiyang mahita asa hata ni Tuhani marlojong jala marsangap. Dungi taida madiaya 2 didok anggiat malua hamis yan hala na jekel jala na jahati aidang saluhut na olo Posea. Di boto Apostol Paulus do adong doa kahalak na mangalo barita na uli. Adong do halak na jahat jala na tois na naing mangabat ulaw ni Tuhan. Ala ni may ibana mangido pangaramotion marhitetangiang ni Huria. Ado parsauran naon tunamaredde mamuji Tuhan. Tikihita martangiat Tuhan majuon hata ni Tuhan sa sitong na nung nga maredde hita mamuji Tuhan. Ay tangyang nasitongi ima sa bentu ni parsobaon penyatamang na penyembahan. Tangyang nasitongi ima makatidak ko Tuhan ido na marhuaso. Iba na do na mangula jala iba na do hita tu iba na do hita marpangusadian. At tong puji-pujian tu Tuhani dipuka mamarhite tangiyang. Dak tangiyang nahola mamikir ho diri sa diri alay tangiyang na masihol mamereng guar ni Tuhan di pasangap. Nuaing di ayat 3 ayat 5 maredde hita ala haposad do Tuhani. Jadi mulut apartiate di ayat 3 didok alay haposad do Tuhani. Patugon na do rohamu jalaramotan na dohamu maralohon na jahati. Alay haposan setia ya. Alay haposad do Tuhani. Hata alay on maseriko situtu. Alana baru pa didok si Paulus dia sebelum na didok ibana ay dak saluhut na olo Posea. Lapatan na adong do joloman na so setia tu Tuhan. Adong do joloman na mabau baruhana. Adong do dimulanay masay semangat. Alay ujung na dak terboto-boto. Alay nang pejol may dak setia. Alay haposad do Tuhani. Tuhani tetap do setia. Nak pejojot tita gagal. Tuhani dang hea gagal. Nang pejojot tita muba-uba. Tuhani dak ya muba. Nang pejojot tita mabahil lungur rohani Tuhan. Tuhani dang dukya mabahin lungur rohata. Jalado na naing bahinon ni Tuhani. Nahaposanon. Didok. Patugon na dorohamu, jalaramotan na dohamu, marolohon na jahati. Tuhani patuguro hatta, ditikihita gali, dilehon iba na magugo. Tikihita na ing menyerah, iba na do na maniupita. Tikidang margugubihita, iba na do na maduguhita. Jala Tuhani mangaramotihita, siyan na jahati.
Dakola siya jolma na jahat, alay siya na jahat, ima sibolis. Diramoti Tuhan dohita siya nakarupa, pangujunan ni sibolis, na naing mangago haporsiata. Amo kadongan, molo betul-betul porsiahita di ayat tuluon, songo dia mahita lau maredde. Songo dia mahita dang maredde, molo tutu Tuhani manugu-nugu hita. Songo dia mahita so mamuji Tuhan di ngolutta si ganupari, molo totong dohita di ramoti. Tuhan haposanon patut do pujion. Tuhan na patuguro hatta patut do pasangapon. Tuhan na mangaramoti hita patut do sobaotta. Dungi dia yato pak didok. Napos do rohanami midahamu di bagasat Tuhani. Sai patupo muna do nahupo dahok kami Tuhamu. Nang nuaing nang tu juluanon. Marhaposan mang napercaya. Marhaposan pos dorohani Apostol Paulus tu huria Tesalonikai. Daka posat tu gogo ni nasida sadiri. Alay di bagasat Tuhani. Lapatan na bahwa porsia do Apostol Paulus na mulaw-ulaw do Tuhani di bagasan nasida. Gabiolo nasida mangulahon. Marsihohot tuhatan ni Tuhani. Di ayat 5 didokon. Say ditogu-togu Tuhani marohamuna tuholong ni rohani debata dohot tuhabengeton ni Kristusi. Matangyang ni Apostol Paulus tuhuriyay. Sa ditogu-togu Tuhani ma rohamuna. Dang didok say togu-togu hamu marohamu sadiri. Daw, buasa. Ala rohani jolmaon murasi tutulilu. Rohat taon murasi tutu dikuasayak kana sala. Alay molo Tuhani manugu-nugu rohatta. Naing dohita ditogu-togu tu dua hal. Na parjolo, naik kita ditogu-togu tu holong ni rohani debata. Gabe laptatadda jala tarasahon masongod dia balga holong ni rohani debata. Jala kita rasahon holong na dang boy hita dang makaholongi ibana. Jadi naing dohita ditogu-togu tu habengeton ketekunan habengeton ni Kristus. Bahwa Kristus si benget tekun dang menyerahi bana di tongad dalan setia do ibana satu namate di hapin silang jala habengeton na songonido ikonadong di bagasak kita. Ado persauran na maredde memuji Tuhan. Jadi tikirohatta di togu-togu tu holong ni rohani debata. Maredde mahita tu ibana di bagasak kolong. Tikia dong habengeton ni Kristus dihita. Toktong mahita maredde mamuji ibana. Dak paduli hita songod diepe borak ni parokilon na taadopi. Nuaing maredde hita huhut mulaulaon marhite parangin na dinggan. Diyon biayatonom sa ato ayat siya. Jadi on masay bagian na maserikot di ngulu siya pare. Tabereng madiayatonom. Alay mga sahong gor ni Tuhan Jesus Kristus, hupaingot tami mahamu, aliyak kadongan, sumuru mahamu siyan ganugdongan, na sumaradat di parange, na sumangihutop poda na jinalona siyan hami. Tachuwa majuta para teateo nate, on dadaholas si paingok biasa, dadaholan usul, alayom masada pareta, didok mga sahon gor ni Tuhan Jesus Kristus. Lapatan na masada pareta na masarikot jala ikon oluata. Ahado pareta na didok sumurut mahamu siyan ganugdongan na somaradat di parange. Menjauhkan diri. Sumurut mahamu siyan ganugdongan na somaradat di parange. Hata somaradat disonin dada lapatan na holan na sumabuto adat. Alay lapatan na ima na sotupa marparange. Tidak tertib di bagasan ulaw doho tanggung jawab. Naside dang ulo mulaulaon, dang mabahin na dinggan, dang marparbue, alay holang gabi si porsanon, gabi biban ni halak na asing. Buasa di paretahon Apostol Paulus asa sumuru siyan halak na songoni. Dada ala na soholong rohan ni si Apostol Paulus tu nasida, alay molo toktong taurupi parangin nasida
nalosoki na malasi sa sitong na nunga ta segay ngulu na sida na mangajari na sida dohita gabi lamlosok, gabi lammalas, gabi dangolo mula ulaon. Ibado adong istilah na molohitan yan ba unang malangsong taleho dekke alay talehom man yan hail asa boy hail mga lului dekke. Si pata holong na susitongi ima holong na tigas, holong na sitongi dada say holan na mga lihok kepeng alay si pata ikodang mga lihok kepeng asa marsiajar martanggung jawab. Dungi di patudo na Apostol Paulus ma sada situruon teladan jaya pito di dokon ay di boto hamudo manak songod dia patu teriom muna hami ay dada songon na sumarada tami di tonga-tonga muna yuduti mo siya dia itu alu dada songot tamue sorang hami di manangisi hamu lo jado hami tahe jala ngalutan mula ulaon borngid dohotarian unang sorat tamu hubahin. Ini masih luar biasa do apostolon. Apostol Paulus sa halak rasul, imana hamba Tuhan na sepenuh waktu sa sitong na ikosiurupan atau manang didukung huria manian ibana. Ngolosongon nuaing ropani ikon huriay na mamikirron ngolu ni akka paditay. Sa sitong na niyan, ikon huriay na mangalihong ngolo ni Apostol Paulus. Pato do iba na madjalupilias siya Korea laho pasikop hapurluan ni ngoluna. Alaya hado di bahin Apostol Paulus. Iba na loja jalangalutan mo laulaon borngi dohotarian. Arian mga jarhonatan ni Tuhan. Borngi pature-ture udung-udung laho mga lulingoluna. Dangolo iba na gabi si porsanon ni manangisipe. Buasa, taida dia siya di dokon, dada na sumarsahala hamin yan, alay naing pajojongon nami diri nami tiruad di hamu, asa dihutok kamu hami. Dison, Apostol Paulus mangaleho si tiruon, di patuduhon iba na molo marhuria, jalo bolo mga lului partod dioni, dada lapatan na buhi talosok mula ulaon. Mga mangolo Tuhani, na marlapatan, iko mabahik kita gabilang ringgas mula ulaon. Hamunak kadongan, oma tona na maserikot dihita sa daryon. Adong do halak madok, au halak na rohani do, dak pula mangula ulaon di portibyon. Ape sebenarnya salah doi. Adong do itong halak na madok, au perhala do ni Tuhani do, jadi kokuria do, na mangulahon hapurluakku ope dang tepat. Adong dohala na madok nung nga matua au di hurion jalay dak pola biaw karejo akkanaw posoima ope dang tepat. Dison Apostol Paulus mangajarhon halak na sitong manguloy Tuhani i mahalak na ringgas mula ulaon na soolo mabahiborat manang mambibani halak jala na mga lehon sitiruon na dinggan. Nuaing ahado parsauran naon tu na maredde mamuji Tuhan. Maredde hita tu Tuhan dada holam marhite suara di gereja di hari Minggu. Alay maredde mahita tu Tuhan marhite ngolutta si ganupari. Tiki hita ringgas mula ulaon nunga maredde hita tu Tuhan. Tiki hita bonar manang jujur di ulaotta na mamuji Tuhan dohita disi. Jadi tikihita marsihohot setia di ulaota nunga marsoba tutuha kita disi. Nuaing saat ita tu ayat 10-12 bahwa maredde hita marhite prinsip nasora mangula unang may banamangan. Jadi oma bagian natung masay borat taida ma dia 10 di dokon ay nang adorang di tonga-tonga muna hami nung huro dihok kami tuhamu na sora mangula unang maiba na mangan. On tutu masay koras do hataw bigiyon dangolo mula ulaon ba unang may manamangan. Alay molo ta parate-atehon nanido na disi
na sora mangula dang didokon na subui mangula alai na sora mangula. Apostel Paulus dada na makatahon halak na marsahit na subui bi mangulahu dison na subui bi mulawlawon. Dada na makatahon ak kanong matua na sumargogo bi mulawlawon. Jala dada na makatahon ak kadadanak na sujupang dopetikina mulawlawon. Na dihatahon Apostel Paulus dison ima halak na boy niyam mulawlawon alay dangolo ibana mangula. Adong do guguna, hipas do daging na, adong do kesempatan di ibana, alay dipili rohana ma gabi parlosok malas. Tumagod rohana nganggur siyan na mulawlawon, tumagod rohana mga siyan na mangido-ido tuhala na asing daripada na masari ni bada sadiri. Tuhala na songonom madido si Paulus masay koras unang may mana mangan. Buasa pola songonon koras na. Alaw mapersiajaran na taringo tu tanggung jawab bahwa ganu pala nang magudang jalan na hipas iko martanggung jawab do mga luluing-ulo na sa diri o maprinsip na tinatapon ni debata siya mula na ingot tamuma duktinggang si Adam do si Hawa tu baga sa dosa di debatado tu si Adam buwi majahot tay di sadamu sa tulu sa pusia di dokon ikon hir hodokmu mangaton si panganommu lapatan na mula-ulaw ni ima bagian ni ngul ni jolma dung madabu tu baga sa dosa ikon mangula do hita samangan di patorang dia sa pulsada do aha persoalan na di dok ay tarbegedo tuhami adong do debe siya kamuna na sumaradat parangena akka na sumulaulawon naso siulaw do tahe di jama. Oma gabaran na takas hala na sumulaulawon biasa na gabi sibu do mangurusi ulaw ni halak. Gabi pargosip makathata halak. Gabi pangalualu maon. Gabi halak na sayholan na mabahik kritik. Akka pangarehe. Buasa. Alalomoro hana jalagudang tikina marnonang. Gudak tikina ka makatay halak. Molohita mulawlaon. Nakadong bitikit talaho makatay halak manang gabi margosip. Molotia pari hita mulawlaon. Tanggung jawata. Daksa di hari behita mangurusyak kaurusan ni halak. Ala ni ima dia 12 dilehos sa si paingo na masayuli. Didok. Tuak si songoni hupatik ko jala hurodiho kami mga sahot Tuhan Jesus Kristus. Bulusma na sida mulawlaon. Asa na niyo mo nabe di hanguluhon. Bulus. Molo di bahasa Indonesia tenangat Bulus. Bulus manasida mulawlaon. Lapatan na. Ula maulaw mo mardongak kabengeton. Unang gaor. Unang gunakkata. Unak sibu turusan ni halak. Alay fokus ma tutang jawab mo sa diri. Asa na niyo mo nabema di hanguluhon. Lapatan na. Pangam masiyan hasil ni lujap sa diri. Dadasiyan hasil ni halak na asing. Amu kadungan. Oma prinsip ni Bibil na maserikot. Ahado persauran na. Tu na marede memuji Tuhan. Tikringgas sita jalamanga kita siyan hasil ni lujata sa diri. Nung marede hita tu Tuhan. Tikihita idang mabahibura ni ngulu ni halak na asing. Nunga hita memuji Tuhan. Tikihita gabi halak na martanggung jawab. Jala marparbuwe hita di ngulutta. Nunga marsobah hita tu Tuhan ni marhite ngulutta. Amo kadungan. Nuaing sa mahita tu aplikasi ate. So kung dia do hita mared de tutuhan ni di ngolutta si ganupari. Nung takas tapay hutiho nakin siyan hatorangan ni 2 Tesalonika 3 ayat 12. Saunari ahado lapatan na odihita nuaing. So kung dia do hita ikon mangulu na parjolo tangyak ko mahamajuan ni hata ni Tuhan. Jadi unang hulak kaperluan ni dirita sa diri tatangyakon.
Alay tangyak kong maasalam rarat jala maju hatani Tuhani. Tatangyak kong makapadita dohot parhalado ni huriatta. Asagok hagugoon jala gok to di probadia jamita nanaing si pasahaton na sida. Tatangyak kong makaparbarita na uli na mula-ulaw di inganan naborat. Asa di paluan na sida siyan halak na jahat. Jala muba rohani halak mabigi barita na uli na pinasa na sida. Tatangyak kong dirita sa diri. Asa gabi sitidang ni Kristus na dinggan hita di nginata mula-ulaon di jabu dohot di huta. Mulo tapatupa songoni nung nga mared de hita tutuhan ay tangyangi puji-pujian jala panidangion molo Tuhanido na marhuaso. Napas duahon porseya maho molo Tuhani hapo saddo. Tuhani setia. Mungkin adong do dihita na borat parukilon na nuaing. Mungkin ulaw na muba-uba dang tetap. Mungkin bisnis na lagi gali. Manang parsahiton na sumar na malum. Taingok manakid ya tulo di dokon. Alay hapo saddo Tuhani. Patuguon na dorohamu jala ramotan na dohamu maralohon na jahati. Tuhani dang naing manadiko kita. Hapo saddo ibana. Tuguon na jala ramotan na dohita. Hapor seota ima puji-pujian na maseuli di adopan ni Tuhani. Na patuluhan oma namasay praktis. Didok unang losok, unang malas, ala ni ringgas mahita mula-ulaon, jala bertanggung jawab. Jadi unang tabayan hapor siyaota manang ulaw ta di gareja gabi alasan laholosok mula-ulaon. Molo karyawak ko mula-ulaw mardongan hasitiyaon, unang telat, unang marungutungut, jala unang maralasan di tiki karejo, ulama songon natutuhani, dada tujolma. Molo pengusaha do kamu, mardalam mabisnisi mardongan habonaron, unang mangoto-otoy, unang mabayin na jahat tudong nga bisnis, alay unang liba mga lehon upaniyak ka na mulaulaon di hita. Molo sa halak inarumatangga ho, ula maulaw di jabui mardongan hasetiaon, maniok dadana mga lopa doho pature-ture jabu, imaulaw na sangap di adopan ni debata. Molo parsikola ho, molo mahasiswa ho, marsiajar mardongan habengeton, unang mencontek, jalaunak ko lang mga sahodongan na mulaulaon, diak ka ulaw kelompok. Mulunong nga pensiyo ko, alay hipas dobe, luluy madalan, asa toktong marparbuwe, mungkin marhite na mga rupi diak ka gareja, manang mga jari akka na uposo, molo istilanwaing ba minimal MC, momong chuchu. Tikihita ringgas mulaulaon, ulaw tayma, puji-pujian na tatamyakon tu Tuhan. Napaupaton, unang gabi pargosip, unang sibuk mangurusi urusan ni halak, dido dia isa pulsada, adok kala na sumulaulaw na sibuk mangurusi urusan ni halak, odo dosa na jujuk masa di tonga-tonga ni halak Kristen, unak panghete-hetak ka na hurangan ni halak, unak tasapuri urusan di jabu ni halak, unang tahatahon akka pelayanan ni halak. Fokus mahita tutang jota sa diri, moloringgas sumulaulaon, dang adong betikim laho makatay halak. Ima sa bentuk ni penghormatan tudongan jala panguluyon tu hata ni Tuhani. Napalimahon, naparpudi, gabi sitiruam maho, mangulu maho gabi sitiruan na dinggan. Didok, Apostol Paulus di Asia, naing manasida gabi sitiruon. Apostol Paulus, dako lang mga jarhon marhite hata, alay marhite parange, dako la didok ikoringgas samu, alay iba na sa diri pe, loja do mulaulaon, borngin dohot arian.
Dang dihapurluho portibion halak Kristen na holan padde marjamita alay dang boy ditiru parangena. Naing manian malo marjamita alay sitiruon parangena. Dihapurluho portibion do halak Kristen na mangulahon aha na niajarhon na. Molo sa halak na tua-tua ho, bahem masitiruon tuak kageleng mo. Molo sa halak pemimpik ko, bahem masitiruon tuak ka na niuluhom mo. Tiki ngolut gabi sitiruon na dinggan, nunga mared hita tutuhan ni. Ay ngolut ima gabi hatidangon na mangulu, taringo tuhaguguon ni barita na uli. Hamu kadong sa porsiyaon, adong tudusanake cerita, adok tudusan ya lo samuma au pabuahos sa tudusan asabuhi hita mungkin mekkel huhut manada dirita. Jadi adong matuluhala tukang batu na mulaulaon. Jadi ganupari pajongjong nasida paturehon sa gidung gereja. Isa datiki adong masada halak na manukun tu nasida disukum ma tutukang batu na parjulu. Ayah do naniulam ang guiba na murhing dubuhina laos dialusi na manusun-nusub batuod doaw lujahiyad doaw jalaborasi tutulaw non hasi tanggurukku mangapir tangakku jala maraburan hodokku alay sungod dia baynon iko mulaulaw do asabuy mangan. Dungi disukum mamuse tukang batu na paduahon. Amang, ayah do naniulam. Alus ni tukang batu na paduahon. Napajongjong parik, tembok doaw. Ulaw ko doon, digaji doaw mangulahonon. Lumayan ma, boy, bahe pasarian tu ngulu ripekku dohotakka yanakokku. Dungi saha may ba natutukang batu na patuluhon di sukuma. Amang, ayah do na niulami. Mekel buhin tukang batu na patuluhon non. Jala mardongas semangat iba na mga lusi. Napajongjong batu ni Tuhan ido aw. Ganuk batu na hu patureon. Ima bagian siyang gereja inganan ni bangso ni Tuhan beribada. Dako la pajongjong batu aw. Namanguloy Tuhan doaw, sanga do ulaw kon, mauliate ma di Tuhan, na marhapos at tuaw mangulahonon. Amang inang, tuluhalak, sa macam ulaw na, alay asing do rohanabi, na parjolo mamereng ulaw na, gabi si porsanon, gabi biban, na paduahon, mamereng ulaw na gabi sa kewajipan, na patuluhon mamereng ulon na gabi panguluyon pelayan na tutuhan. Hamu kadongan, sungod dia dohita mamereng ulaw ta. Buhado ulaw tay, gabi si porsanon na borado, manang gabi panguluyo tutuhan. Mulo tay da ulaw tay song panguluyo tutuhan, lapatan na ganupari karijot tay ima ariminggu. Ganu inganata mulaw-law ni ima garijatta. Jala ganu pulaw tay ima puji-pujian tu Tuhan. Lalu cerita na paduahon. Jadi molo tuaka amang inang naneng na marjamita siapa tahu buyo cocok gabi tudusan anon di manabayak ka jamita. Adong mamusisada cerita tung masay erget taringo tu ruas naro tu paditana mangalualu may bana amak padita bingung duaw isada sisi dido bibeli ikom martangiyak kita unang masoho martangiyang alay di sisi na asing iko kareja duaw walujap sadari basongod dia macara na martangiyang dang masohot muli ko karejo doaw. Mikil supik paditay jala didok.
Amang, di boto hamudo, adong do dua cara lau martangiyang. Cara na perjolo, ima mangalop tangan, jala pipi mata. Alay cara na paduahon, ima mangukap mata, jala mula-ulaon, mardongan hasetiaon, lahu pasangap Tuhan. Dua-dua na itangiyang doi. Jadi, ditikiho jujur mula-ulaon, ya nunga martangiyak ko. Ditikiho rade jala labo mangului halak, mangului kapelanggan, nunga martangiyak ko. Ditikiho pasiduk ko nulamu, mardongat tanggung jawab, nunga martangiyak ko. Ayulaon na nibahil lahu pasangat Tuhani, ima sadatangiyang na mangulu. Dungi dang bingung berwasi, ringgas may ibana mula-ulaon, jalalas rohana, ala diboto ibana na martangiyang na mareddi do ibana huhut mula-ulaon. Adong musia cerita taringot tu sadaina na makilala ulaon na idang rekot. Alana di pikiran na ganupari holan na pature-ture dana, mangalopa, manusi, jala pas jagar jabu, ngol-ngolam maibana, jala merasa dang bahagia. Sedatiki ba mangalu-alu maibana tu sinoduk na, tu suamina, idok ma. Amang, sa isongon na so marguna huida ngulukon. Ay ho, karejo di kantor, madjalu gaji. Baru dipersangapi halak doho. Ya au, so sa halak ina rumah tangga do. Dang adong nama mereng ulokon. Lalu dia lusi amat taima. Inang diboto hodo molo ulaw misa sitong na rikotian. Jalan na rikot rumiko situtu. Awala pature-ture surat do di kantor. Alay ho, pature-ture haporsian ni ianak kota na pinalumihon ni Tuhani tuhita. Hodo na mapahik karakter niya kaya anak kotay. Hodo na pajongjong keluargaon buhay makahulong ni Tuhani. Jadi ulaw mi nape manggati popoi. Napi na mga jari makatay akanak kotay. Ulaw na sangat dui. Baru tersunggul marohani inatay siya nima iba na mamereng ulaw na marhiti pikiran na baru. Jadi ganu manukar popo ni yanakon na iba na martangiyang may iba na tu yanakon na ganu mga lopa madok mauliati may iba na disipangano na nilehon ni Tuhani. Jadi ganu pajagar jabu imana payaso jabu marede puji-puji ama ibana. Jadi ulaon na tong dosongon na somal alay rohana nung muba jalalet jabuna gabi jabu nagok puji-pujian tu Tuhan. Hamu kadongan raadong do dihita na makilala ulaon na idang rekot olo dora terpikir ulaw tay dang marlapatan hira na lea jalay dang marguna. Alay hatan itu wasadarion paingotok kita dang adong ulaon na lea molo ni bahe ni law pasangat Tuhan. Dang adong ulaon na sorikot molo ni bahe ni marhite roha na tulus. Didok si Martin Luther toko reformasi na trabaritay didok ulaw ni sa halak katoban na manusisipato ni Tuan na mardongan haisitiaon laho pasangat Tuhan. Dos sanga na diadopan ni debata dohot ulaw ni sa halak padita na marjamita. Buasa. Ala Tuhani dang memereng jenis ni ulaw ni. Alay Tuhan mamerek parange dohot rohani na mangulahonido. Hamu kadongan na ihalongan ni Tuata Jesus nung ngarapitan nakin manangihon nati di C2 Tesalonika tulo sada sampai 12 saunari songo kesimpulan aha na buhay dapot tita na perjolo. Taparsiajari molo puji-puji itu Tuhani tetu dipuka marhite tangiyang
tangiang na masihol, mamereng hatan ni Tuhani, marlujong jala marsangap. Dapat duahon, taparsiajari ma molo Tuhani haposad do. Patuguon na jala ramutan na dohita, alani boy dohita tuktong marede nak pemardalan di baga sa parukilon. Na patuluhon, taparsiajari ma molo halak na makahulong ituhan, mahalak na ringgas mulaulaon jala martanggung jawab. Dang jadi hita gabi si porsano manang beban ni halak na asing. Na paupaton, taparsiajari ma prinsip na koras, na sora mangula unang may badamangan. Maparsiajara taringo tu tanggung jawab ni ngulu, na palimahon, taparsiajari ma asa fokus tu tanggung jawab ta sendiri, jalaunang paursu tu urusan ni halak na asing. Saluhut parsiajarano mabaik kita tu sada kesimpulan, ngulu na maredde tu Tuhani, mangulu na marsihot mula ulaon, laho pasangap guarna. Dang buhi tapaholang, puji-puji siya ulaw si ganupari, dang buhi tapaholang parsobaw ng mga penyembahan siya tanggung jawab, jadi dang buhi tapaholang haporseaon siyan pangulaon. Haporseaon na sitong, mabaik kita ringgas mangula, parsobaw na sitong, mabaik kita bertanggung jawab, na marsihohot, puji-pujian na sitong, mabahing uluta marparbuwe. Minggu kantate hitan waingon, dada holat taringo tu na maredde di gereja. Minggu kantate on ima taringo tu songod dia do sadok nguluta, gabe edde puji-pujian na baru tu Tuhan. Tiki hita hehe di manogoti laho mulaulaon, nung nga maredde hita tu Tuhan. Tiki kita ulahon ulauta mardongan habonaron, nung nga maredde hita tu Tuhan. Tiki hita mulak tu jabu jala mangulahon na denggat tu keluarga mardonga kolong, nung nga maredde hita tu Tuhan. Pituari di bagasa sa minggu, sado ngoluta, boy do gabi puji-puji tu Tuhan, mulu mangulu hita laho pasangap ibana. Alani hamu kadongan, unang mata pikir ulau taidang marlapatan laho gabi puji-pujian. Hata ni Tuhan pengotok kita, dang adong ulaon na sumarlapatan dia dopan ni Tuhani. Narik kotima, tui sedo hita mula ulaon, jala songod dia do rohata mangulahon. Mulai sa darion, tatatak ma ulaw ta marhite, pakirimon na ibaru, dang besongod biban, alay songon panguloyon, dang besong kewajiban, alay song kesempatan laho pasangap Tuhan. Amin. Mari kita berdoa. Bapa kami di surga, kami bersyukur untuk firman-Mu yang telah Engkau nyatakan kepada kami pada saat ini. Terima kasih Engkau sudah mengingatkan kami bahwa hidup yang bernyanyi bagimu adalah hidup yang bekerja dengan setia untuk kemuliaan-Mu. Bapa, ampunilah kami yang selama ini sering memisahkan antara kehidupan rohani dan kehidupan sehari-hari. Ampunilah kami yang sering berpikir bahwa hanya hari Minggu adalah hari Tuhan, sementara hari-hari lainnya adalah hari-hari kami sendiri. Tolonglah kami untuk melihat bahwa setiap hari adalah hari Tuhan. Setiap pekerjaan yang kami lakukan dengan setia adalah puji-pujian bagimu. Setiap tanggung jawab yang kami pikul dengan tulus adalah penyembahan kepadamu, Bapa. Kami mohon kiranya Engkau menguatkan kami. Seperti janjimu, Engkau adalah Tuhan yang setia yang akan menguatkan kami dan memelihara kami dari yang jahat. Kami percaya kepada kesetiaan-Mu. Tolonglah kami untuk berdoa bagi kemajuan firman-Mu. Tolonglah kami untuk menjadi saksi-saksi Kristus yang baik melalui etos kerja kami yang rajin dan bertanggung jawab. Ubahlah sikap hati kami terhadap pekerjaan kami. Biarlah kami tidak lagi melihat pekerjaan sebagai beban, tetapi sebagai berkat. Tidak lagi sebagai kewajiban, tetapi sebagai kesempatan untuk melayani-Mu. Arahkanlah hati kami kepada kasih Allah dan kepada ketekunan Kristus seperti apa yang doa Paulus. Biarlah kami mengalami kasih-Mu yang luar biasa, dan biarlah kami memiliki ketekunan seperti Kristus yang tidak menyerah sampai pekerjaannya selesai. Tolonglah kami untuk tidak menjadi orang yang sibuk mengurus hal orang lain, tetapi untuk fokus pada tanggung jawab yang Kau percayakan kepada kami. Tolonglah kami untuk tetap tenang melakukan pekerjaan kami, dengan demikian makan makanan kami sendiri. Biarlah hidup kami menjadi teladan yang baik bagi orang lain, bagi anak-anak kami, bagi rekan kerja kami, bagi tetangga kami, bagi semua orang yang melihat kami. Dan biarlah seluruh hidup kami
Dari pagi sampai malam, dari Senin sampai Minggu, dari tempat kerja sampai rumah menjadi nyanyian pujian yang naik ke hadirat-Mu. Berkatilah kami sepanjang hari ini. Lindungilah kami dalam perjalanan. Kuatkanlah kami menghadapi apa yang kami hadapi di minggu ini. Dan ingatlah kami setiap hari bahwa kami hidup bukan untuk diri kami sendiri, tetapi untuk kemuliaan-Mu. Kami berdoa dan persembahkan segala pujian dan syukur dalam nama Tuhan Yesus Kristus Juru Selamat kami, yang bersama dengan Dikau oleh Roh Kudus hidup dan berkuasa selama-lamanya. Amin. Shalom. Selamat marede. Tu Jehovah, Tuhan Jehovah mamasu-masu. Mauliate. Horas.